temenin aku buat selain, tapi ya aku lupa ngerekamnya. Tuh aku kasih air sama sabunnya, lupa aku rekam. Seru apa deh penyangga. Ini pakai selain aku pakai klay dulu. Aduh, tapi pengen kasih kita taruh di meja aja. Kamu bulukan dan jamuran mah enak aja. Agak kocak kita mengikuti SOP. Taris, kamu ada suara kentut? Ya. Ada taris. Lupa aku. Kalian dengar? Ada suara coba kupingnya pakai headset. Sama. You guys, kamu sih? Tar dulu. Jadi ke arah sana ya. Awas Pak, ketabrak Pak. Awas Pak. Kok nggak usah kesini guys? Astaga. Bentar. Gak bisa tuh, nggak bisa ke situ coy. Secret ending gak guys? Ini gue mau buka rahasia cuy, baru main guys. Kita mau buka secret guys. Sudah sah. Aduh. Oh minta dorong lagi, bisa. Pak, please Pak. Biar tadi enggak. Sabar guys. Ngapain sumpah gue gerakan tambahan kayak gitu? Tuh. Nah, bisa. Bosan gerakan tambahan, tolong cicilan banget jadi orang. Sabar guys. Gak bisa lewat ke backroom gua. Sabar, nunggu mobil. Aduh, belum. Absen guys. Itu customer gua udah nunggu guys. Pulang coba. Pakai yang jumbo ini. Sabar, nunggu mobil guys. Mobilnya berapa lagi? Ada Fitri, ada Hendra, ada Yuka. Aduh, apa sih kok pakai gerakan tambahan cuy? Udah dulu guys. Bye-bye.